Temaşanê ma ercayê, gêrayîş ma Tanî Adirî berdewam o. Êr zimanî ki Licê de, dewê Hendîv de dar ber emê xo kerdo, dinya bîya weşe. Tîya daha zêde karê mêsan kenî. Xuran xêrcî bînî dewê zî eynî kar kenî. Ma wazenî pîya bivîne, bîya ser ekranî şima. Ma pîya bivîne. Abi merheba to rê, namê to bi xêr? Namê mi Elî. Senî, şima baş î? Baş, Allah razî bo, ma baş, elhamdulillah, Allah razî bo. Homa îman bido. Homa razî bo. Hîç qalê xo bikerê, qalê dewe bikerê. Qalê xo ma îtya, ma dewê ma veyşawo. O ma yê der veran şarî de, ma yê kuçan de. To ra vacî ma yê binê rehmê Allah. Ne, çik ma çinî ko. Ma yê yaban a. Şima roj şima seyîn tîya derbaz ben, şima çi kar kenî tîya? Ma ca kar ken, ma heywan pawenî û ma heta şinî yenî heywan ma deb ramenî, ma genim ramenî, koynek ramenî, to ra vacî ma dar ve baxça ma, baxça nan rû, engurê ma esta, gozê ma estî, ma wenî, ma ewa, ma vajî to ra. Eka ez korekî şima nan ro? Wela korekî ma çend terekino. Korekî ma gel, ma genim ma terekinay. Ew ba şirî kuçan de, kuçan de ma şima senî ardan senî peyda kên, gava şima biterekî? Ardan ma genim ramenî, yanî ma xo dikan, ma gên Diyarbekir de gênî anî, Licê de gênî anî. Ete ma ok bi deber ram, ete ma gen ben tane, gen xo pîro are gêno. Ma, wela ma ben ma nizan biyar wexta. Yanî genim ku şima ramê, qîmî şima nêkeno. Şima ne? Biram qîm ma keno, ma nêramenî, yo goşter nêkeno. Ma axtiyar nêşkeno. Ê gencî zî nîn dewe to ra raşt vacî. Ala, wela ma Allah razî bo. Wela ma anda keno, vayse. Ma hey ruşto bir rehmê Allah de. Verco ra, wext verco dewe senîn bi, eka senîn o? Wext dewe co ver heywan bib, însan bib, to ra vacî eka dewe de hezar nere yew o. Yanî to ra vacî te 1000 heb rey ma tîya bi, 1000 heb. 1000 heb rey ma tîya bibî. Ma ete gelin ma tîya ma 20-30 heb heywan ma pawitine. Wellahî se heb kuarî min mêsan mi, se heb kuarî. Se heb kuarî bal sênekî. Wellahî ma xas banî ke ma sera ma tonêk engemîn ma dayn mexluqî werdene. Eka şima engemîn terekno? Engemîn mi şixalîya nêmendî. Ma ez guşter nê, ma Diyarbekir de. Ma Diyarbekir de ete ku ete heb di hebine este, xo girotî. Ama yanî çi xebatêke zê verco nîya ye? Nê, bav ya, hezar ma yew tanî manen ji zimistanî. Ma de hew teşt key zimistan te manen. Ez bi xo eyro aw aşmêk ez ametîya. Şima zimistanî Diyarbekir de manê? Ma Diyarbekir de, belê, ma Diyarbekir de. Hewî to yena Diyarbekir de? Ya nîn ma qawet ruştele ma seke. Ma yena nîne ma. Wela hewî ma nîne. Wela ez aşmêk ez ame, wellahî. Ez nîzana, ey ma de tenya vatîya. Yew şin eka tuta kêneyî na Mehmet. Ki vey ma tenê vindenê. Lac nêvindenê? Nê, la, hebû yew Îstanbul de, di hebê Diyarbekir de. Eka durî verco şine gun ardêne. Ma gun vetî o aşme hûn ya. Ma wellahî mi zerre, yêgay gozê rê heştere mi gun vetî dayn heywan. Çi şima gun vetêne yanî, semer qîm nêkerdêne? Heywan kerd. Panc heb mangay mi, panc heb. Ma cûn pey gan koyne. Yanî genim gawa şima? Genim ma ramê eka bad pey deprem vecîyo. Ma palî bi dest kerdine. Pa heşturî, qirime ma kerdine. Şima pey gan? Pey gan ma cûn koyne. Pey jite kerdi ba, ma jite kerdine. Jite kerdi ma nan werdine. Eka her çi bî rehet, bî motor. Eka motor, motor qîm xo nêkeno ma. 20 milyon ma danê qîm o, ribo her çi bi pere weyro. Ma nêşkenê. Wellahî baxçê ma na ro ma her çî ver. Wellahî ma. Şima verco senî şîne zerê Licê veya zerê Diyarbekir? Zerê Licê ra mi genim paşta no per ortîya. Ti înan kenî? Paşta şima ne? E, wellahî ver depremî. Ma çira nêgirotine? Ma Licê rê nîyard çike. Ma te debir ma te ma ramitine. Yanî çuku şima rê lazimantî şima bê şima şîne? Ma şîne. Şeker ardêne, çay û wexo bîn ma çîk nêgirotêne. Na ma çî çinê. Her çî şima tiya peyda kerdêne? Tiya peyda kerd. Nanê ma, engemînê ma, say ma, tiya her çî ma tiya ma nêverd. Heywanê ma, 30 heb heywanê ma pawitêne. 50 heb, 60 heb heywanê ma pawitêne tiya. Ma rûn rotêne dayne. Ma şîne dikana. Ma ardêne pay, aşmê Hezîran de ameyne ma, di teneke, hîrê teneke ma dayne îşyan berdêne. Wela bi hedad û Abdulxenî mi hedad ma dim te her cuma tenekeyek ro ma dayne ci. O verco, pere zaf orte de çinê bi. Yanî rûn dêne şeker girotêne, nê? Ma rûn dayne şeker girotêne. Ma tenê şeker a, wexto ma ard na nêgirotêne ma. Na ma çinê. Nan çinê, ma nan nêgirot. Nan qey ma kerd. Şima ra peyatî tîya ra Licê çend saete şima şîne? Wela ma, ez bi xo 2 saet şîya. Saet û nîm zî şîya zamanêke. Wela dev şîya Licê ameya. Wext wesayîtî çinê mi se kerdine miletê tîya? Ma be heywan, ma bi ling şîne ameyne. Bi ling. Ma şîne bi ling. Ma bi ling şîne girotê ma, ma şîne sola nayne ser, ma şîne Xoylî la sol ardêne. Xoylî nîya ça, ma pey heran şîne Xoylî ra ma sol ard tê ma rot. Kek, key to awan bo. Sağ bî, semedê vateyê to ardê ziwan. Xatir bî şima. Dayê senên dayê, ti vêr dêsa o nişte ro. Maşa Allah razî bo, Allah to verdo. Ma wela ez a bi hesret, bi hesret ez a têr niştî. Ez nişkena îşêkî bikerî, nişkena karî bikerî. Ez fececî ya, destê mi seqet o, de hele halê mi persin, şima mi rê van se. To pers kenê altî? Allah to razî se, şima mi pers kenê. O cey to rind o, to paşo da dêse, vernê to de şinayî ya. Ena cey mi rind o, cey mi tewr ben. Ez a dewe de ya, wela ez a dewe de, ez a dewe de nê bêwer bena, nê çî binê bena. Yanî karêkî mi rê nîne, zan na ter niştî. To verco çi kar kena dewe de, to çi? Verco ya jîyat mi zaf kar kerd xo ra. Dema heywan pa. Ti ser se wiştene to se kerdine? Ser se wiştene we. Mi meşke şayne, mi mîr alewitêne, mi eştên tenûrê, mi nan pewtêne, mi kalan çîne heywanî rê. Mi heywan hewênayne. Ma o kar kerdêne, de ma Manga antêne, şit amîn kerdêne. E, wela manga, ma anta mi şit amîn kerdêne. Mi her çî ma bi, ma vanê ma ku veyşe, nêveyşe ma kewt vêr dêsa. Laxir, ma kewt vêr dêsa. Wende en tansiyonî zî da mi ro, bi fecir ro mi. Ez bes seqet ez a ter niştî. Gava dew vêşê şima şî Diyarbekir, yanî şima senî zehmetî şima kaş kerde? Bira ma zehmet kaş kerd. Bira çî çinê ma. Wela ma bi lengî warway ter şî zerrê Diyarbekirî. Telik çinê ma pay kerd, ban ma vêşa, çî ma vêşa. Na, ma zaf zehmet dîya. Macirtî, macir bî. E, wela ma macirî bî, wela ma bi lengî warway. Ma ter şîn, ma resayne Licey makîne, ma uca kewtîne ereba şîn Diyarbekir. Na. Ti her gave dewe de bena yan zimistan şima şinî? Wellahî zimistan ban ma çinî kî. Ma yê dew, ma yê bin çan. Ban bibî şima wazên de her gave tiya bî? Wellahî ban bibî ma wa, ez wazen ez de. Ez nêşken derim de vindê, Diyarbekir de vindê. Diyarbekir de vindê tor ana. Diyarbekir de vindena mi rîyan zaf haş o. Heşt ra hewî ke za xeste de, heşt ra hewî ke Diyarbekir za xeste de. We aşme mi qedeya azame tiya ma xeste nêşiyo. Hadi kê şima awam, xatirê şima. Sağ be, Allah razî bo. Homa înşallah tevlî şima bo. Merheba şima rê. Merheba, çiman sera, xeyr amey, çiman sera. Xeyr mîyan, şima senîn î? Ma baş, Allah razî bo. Şima xo do vêr duwar, şima durum şima senî, ma se ken tiya? Vay durum ma se ker, ma xo rê omey tiya, dayê ma, heyî ma tiya yeno, boy ma vecîyeno. O ma xo rê heywan keyn wêyo. Ma xo rê persê di persê genim romênî. Pê îdareyê xo pê biyarî. Wele ma îdareyê xo ma yê keyte, ma îdareyê xo pê keyn, e. Şima ên dewe her gave şima tiya, eke şima tiya manenî yan şima zimistan şinî? Ma tiya, ez mêrik tiya manenî, di hebî tut ma şinî oqilê Diyarbekir de. Yanî îdareyê şima pîya beno, şima hewî şima yena? Çok ma wurtêne de ma hewî ma yena, e. Xêr jî şima senî kolîyan o ano, velg o birneno? Ma velg nêbirnê, ma kolîyan ano, ma simer anê, ma kepek gênê. Eka ma yê aşme gulan de, ena aşme de, dewe de wextî çi yo? Eka wextê ma qatix yo, wextê ma zebze nan ro, wesar yo, gul û çîçek yo. Boy don, xib xêr boy zî weş a, sirbulik bena gulê cê weş a. Bûkî dan teber, vanê aşme ma sera gula sûre çinî ke, gula sûre gulan de est, e. E. Dayê, ti ma rê sen qisey bike, het gulanî. Aşmê gulan a, aşmêka rind a, aşmêka mişeref a. Allah umetê xo ser xeyr û selamet bero. Çayir û çima wişt û ma ey tede û ma. Şima hînî fekî mekî zî nan ro hêdî hêdî. He? Yanî, zebze. Hama rûnêno varayîş o. Şima şitil xo şima tîya ra teber an yan tîya nan ro? Tîya kêne erd. Tîya kêne? E. Xêrcê şima çi kar kena tîya? Şima, wext şima çend derbaz beno? Wellahî ma genim ramenî, heywan, çar heb heywanî, wî. Oh. Pê bercên yanî moze moze kenîn heywan? Moze nî, moze, wext moze jî namo. E, tamam, kê şima vam, xatir şima. Allah razî bo, çiman ser ra. Dayê, merheba to rê. Merheba, merheba, çiman ser. Çim weş bi, senîn dayê, baş a? Baş a, Allah razî yo. Ti seyîn î? Sağ ol, ma razî, ma baş î, îdare kenî. Ti se kena tîya tu? Ez mangan ancena. Eke sêr sibê têr tu wişta, to se kerd tîya? Sêr sibê wişta we, mi nimac kerdo, mi wendo. Ha, mi cizbe wenda. Mi meşke şawa. To manga nîyanta? Mangay hema mi eke hele de antî. Şima sêr sibê manga nîyancenî? Nê, ma hele de ancenî, ma şan de ancenî. Çi rê sêr sibê şima nîyancenî? Hema mude esto, hema ên di aşmî zî manenî, ma hema kenî yo hel. Ê ra ma vanî yo hel. He, yo hel e. E. Yanî şitayê tay û sebedê nê? Nê, wellahî şit û tayî ra nîyo, yanî o wext ma nişkenî, zaf zehmet bivîn, roj bên dermî. Germ o, zaf germ o. Yanî mîyan Temmuz tebax. Temmuz tebax. Mîyan rojê şima manga tu ante? E, mi eka hema ante, mi şit kerd germin, mi amîn kerd. Ez ameya mi destmaj girot, mi nimaj kerd. Gava şima şit amîn bikir, çend saet manen uca? Şima senî fam kenî? Eka ma amîn kenî heta saete 5 sêr sibay. 5 sêr sibê şima kenî meşke şanenî. Meşkê çermê ya ceylanî? Nê, meşkê ceylanî. Xêrcê ti se kena tîya? Xêrcê, ez xalîyan şona. Ez binî mîyanewan şona, firaqan şona. Ez axuran rona. Axuran ronî, silê kam şima erzê mîyan erdê nê? Silê ma kenê el erebe, ma benî haje kenî kom. Kêm ko uca kêm vila yanî? Nê wela ma kenî kom, ma eka vila nêkenî. Heta lacê ma yen ken vila, ma nişkên, ma extîyar ê, ma yaşlî yê. Key şima, key ben vila yanî? O sil key şima vila kenî? Ma di hîrê aşmî yo mende. Bakın aşmê gulan de da jimbat bê? Nê, nê, payîz, payîz, aşmê keşkelûn ra teşrîn. Yan keşkelûn yan teşrîn. Kên bela. Pek hîç qewet bêr erdî. Hîç mar qal enê dewe bike şima tiya veyşey şî amey, zehmetî xo qal bike. Ma îta veyşay amey, ma veyşnay û ma îta ra guc ker û ma bi ling şî bin Tûtya. Tûtya cayê. Ma bi ling şî bin Tûtya, uca ma kewt ereba ma şî Diyarbekir. Çend serr Diyarbekir de mendî, badê serran şima amey dewe? 9 serrî. 9 serrî. Zerrê 9 serran de Diyarbekir to senîn bi, dewe senîn bi, to bîrî tiya kerdine? Mi bîrî eyta kerdine, dewe kewtine mi vînî, hema rehetî mi uca bibî, eyta çinî ya. To zerrê Diyarbekir daha rehet bi? Diyarbekir meqsed rûniştî bîya, eyta ez îş kena, zehmet vînena. La. Dewe bêkar iz nêbeno, eke şehir daha rehet. Tiya bûk iz nîn tiya, lac iz nîn. Mi heta nêvindênî. Hîrê heb bûkî mi heta nêvindênî. Aminan qey pey ben germ. Diyarbekir de germ zor dano, îne yenî. Yenî mi het nuşen ro wenî. Ez xebetîyena ê wenî. Zimistan zî tiya manena ya şima şinî? Wela zimistan yew zî nêmaneno. Ez û xoca ma tenya manenî. Mala mêrdey zî xoce yo. Şima wir tenya tiya manenî zimistan? Ma wir tenya manenî. Seke şima bûk zamay ma. Bûk zamay. Hîç qalê xo bûkî tî bike şima. A wext veyve şima se kerdine? Veyvey ma zele piv kerdêne. Govende kerdêne. Zele têna bîye? Bilûle, bilûle bîye. O wext bilûle bîye. O ameyne ma kerdêne qantiran espar, ma ardêne. Erebayî çinî bî. Tabi bûke qantir espar bîye. Kelawe nayne ma ser de. O puşî sûr ez eşte ser. Kelawê rişkinî est, nêza eke est, çinî koçeran est, ez vana qeydî. Ha, ê kelawê nayne ma ser de. Hebê çîte sûr eşt cor saray ma ser û. La nêverdayne yew rî ma bivîno, eke yenî heta ri nêgênî, la wan sûr nêkerî. O ceyz meyz heme dima, ê dima her mer bar kerde, nê? Verco cihêzî ma çinê bi ki. Cihêz çi bi la? Wellahî belkî qalibêkê sabûn bi. Ya boxşêke bi. Yan qalibêkê sabûn bi. O qatekê cilî zamayî rê girotêne o bi. Zewbîn çik çinê bi. Verîn tuman sipay. Ver, a wext ver bilûr de nînay kerdêne yanî, nînay kerdêne. Nînay nêkerdêne, dêrî vatê nînay kerdêne. O herkes nişke nînay bikero. O zî bêlkerde bî. Eşkera bi nê? O, ê ku nînay kerdî, ê nînaçî bêlû bî, ayrî bî. Çaw veyve veydenê îne. Veydenê ê nîneçîyan û zurna, bilûlvanan. Ege tu xoce şima verco jumnan dî bî yanî qe? Gava şima nêzewicî. Lacê emê min o. He, lacê emê tu. He, la xo key ma namênî key ma. Tekîne nê vînêne, gava bîne, aden kîya vînêne. Çok ra ne bila, babê dadê dayne kamî şîne, wazenê wa çi bayne wa bibayne. Zerê kî de dîne. Baş bayne, xirab bayne, çi bayne, dayne ci vatî la babê dadê dew, vat hên vatî la şima van çi. Na. Hîç deve verco şima seyîn kar bi eka wextî şima wextî ciwanî wede. Kar verco ez vaj çi bi? Kar verco peme ramitêne, ma peme cinî kerdêne, ma qews cayne, ma dulab riştêne. Şima resen viraştêne? Ma bizî qesnayne, bizî bî ma qesnayne, ma şanvor kerdêne, ma pey rişta riştêne, ma resenî mûndêne, ma cilî sîyay viraştêne. Ê cilî sîyay şima viraştêne, şima ê? Ma berdî koçeran de viraştêne. Ma nêzanê. Mûy şima berdêne? Mûy ma riştêne, ma kerd gilokî, ma setêne. 10 kîloy, 9 kîloy. Riştay nê şima? Ma kerd rişta, ma kerd giloke, ma setêne. Ma berdêne heq dayne îne û ma rê viraştêne û ma ardêne kerdêne ra. La ona bi peme ma kerdê li heyfan û balişnan ma kepekî berxul kerdê. Kepek berxul. Ma genim girênayne. Genim ma kerd lîyan. Ma nayne adirî ser, ma girênayne. Ma kerd serê cilan, ma kerd wişkî, kerd wişk, ma kerd hewen, ma kuwayne. Kepûr ameyne ci, ma o kepûr kerd balişnan. O pûr di tera vejîyayne. O pûr di ku tera vejîyayne, ma ê pûr kerdêne balişnan. Ma fekîne deştêne û ma nayne ver sereyê xo wa. La, ona bi. Ê, gava ê mêşinan şima birayne, ez îne şanavor şima kerdêne, ez. Mêşinî çinî bî, tek heb ma pawitêne, ê mêşinî ma şanavor kerdî, ma riştêne, ma kerdî puncî, ma kerdî mêrdan pay. Ê puncan yanî, ê şima bi xwu viraştêne yanî? Punc ma bi xwu ma riştêne, kerd giloke, ma şîşî girotêne, ma kerd ser, ma viraştêne, ma kerd mêrdan pay û kerd xwu pay şîne velg ardêne, şîne kolî ardêne, şîne zerrecî kiştêne, ardê ma werdêne. Yanî gere heqîyê puncan zî bido xwu ra, mecburî. Xwu ra la, tabî. Abi Hecî, merheba to rê. Merheba, çiman ser. Çim weş, namê tu bi xêr e? Celal. Kekê Celal, şima se kên, senîn? Allah razî bo. Ma se kên, ma heyta bin tuya de nişte verestî de. Wextî amnan ve şima verestî nêvejîyenî? He. Nan şima senîn peyda kenî? Nan ma şînî xebetên, teber xebetên, an tiya binan tuya de wên. Bin verestî de wênî. He. Wala çika rind kenî. He. Hiç qal dewe biken ma rê, qalî. Qalî dewe biker baş e. Dewe, dewe ha to rê eysena, dewe yew çinî ku ma ê tiya ma. Ma huzur wazenê. Ma to ra vacî, ma vanê huzur bitûnî milete bibo, bitûnî din bibo, huzur bibo. Ma vacî. Vana weşî bo. Wa dinya weşe bo, dinya başe bo. Her kesî mi rê tene nê, to rê, mi rê, hê rê, hê rê, hevalê, cîranî rê, her pêrine rê wazenî ma. Wa şima heme o. E, şima hemine. O merdime o, yanî gere mezgê ana bijorno. E, hemine rê, hemine nê xo ne. Zana yanî, ma hemine rê, raşt. E, e. Hiç dewe, dewe se kena ka tiya? Dewe, dewe yew çinî ku, dewe new des kê, tey bîn pêr hey şar de, yew des pancas. Bî şehirlî heme. E. Ti tiya çi kên, ti dewar kên wê? Wela heb manga awa kena wê. O ti pê dox û tanturo virazen, tur bes o. Wela dox û tanturo virazena, genim ma, genim zî ma ti vac ma nêra, ya persek ma ramit o zî Çinî ko nîno. He. Înşallah bêro. Em zî varan maran senî bi emser? Varan bol bi, varan wulay bol bi. Varan serra ewilî çinê bi. Eke varan tam varan vara her çî tamam. Zêde zî bivaro, vana genim zî beno puyeno. He, zêde bivaro xora genim zî puyeno. Bostan zebze ma rû nêna, rû nêna o. Her serran çaxane ma zebze nayî ro, emser cay zebze zî ma rû nêna o. Varan ra. Şilî ra. He, şilî ra. He. Verco şîne gun antêne, mesela. He, ma şîne gun antê, a, şîne uca gun antê, nayna pero ardên ta hebî gama kerwê, çar heb biz kerwê, ma şîne a, bara vera velg nayna pero ardî, tuta ra ma paşta ardêne, ma nayne pero, mala ra ma vaş nayne pero ardên tiya dayne heywanî. Yanî semedê ke heywan bibi mird her ca ra şima peyda kerdêne. Eka, o zaman çîk çinî bi. Eka dinya bol a, to rê sen dinya çayîr o, heywan çinî, dinya gêra çayîr ser a. Keke, kê tamam û xatir bê to. Eyvallah, eyvallah. Çiman ser. Çiman ser. Wakî merheba to rê. Merheba. Qewet bo. Allah razî bo. Nan pojena. To mîr do pero yanî? Nê, mi hem nêdo pero, ama don pero. To mîr alawit o, hazir o? E. Şima genim ça ra, genimî şima yan şima teber ra girewto? Wellahî genim ma emser çinê bîyo. Ma ardan gênê. Şima ardan teber artîya? E. Şima eno ku eş ci kolî yan birî? Birî. Birî. E. Şima bir ça ra ardî, kam ano? Yabon anî. Şima ananî? E. Na o paşt anî. Kar mêrdan şima kenî? Kar mêrdan ma nêkên çiray de, nê. Şima biranî. Mêrde kenî. Ti çira o kena pero? Wa şîr hewna. Yanî o zixalê şir oyna. Wa şîr hewna ma non pocênî. Şîr gava şir oyna se beno? Ono non veyşeno. Gava zixal nêşir oyna nan veyşeno. E. E. Ya de tur qewet bo. Allah razî bo. Sağ ol. Dayê merheba. Merheba. Şima senîn in dayê, rind î? Allah razî bo. Allah şima ver. Çi zan şima zewecnaye ezeb e, vac Allah mirad şima. Ma ezeb î. Ey Allah mirad şima bike. Sağ ol, ma razî bo. Tanika ok şona? Ez pêlek şona. Ti pêlek şona, to tantûr awyan? Şona tantûr kena veng. To tantûr kerd veng, ti pêlek şona? Nîya şona, hema kena veng. Hema kena veng. E. Ti tantûr tu senî viraşta ka? Monga mi on çir kerdo, mi kerge min û mi şew mi new ser mi pewto. Gava hî çend saet manen ti serê adir de? La wela qaşik peyşeno, saetêke, 2 saetî qaşik peyşeno. Senî fam keno peyşeno? Mîyan ci kemlik dan û ma dan we, ma zan peyşo henî. Ona ken pêlek ro, he? E. Awê nezelnenî? E, ma awê ci nezelnenî û ma ken nêne ma sole ken, ken pêlek non pa. E, han to tantûr solin. E, to tantûr solin. E, ela to tantûr solin, la hin çi ma vaç. Xêrcê ti se kena yanî tiya roj to senî derbaz beno? Ya roj ma kar kenî, ma zere mere kenî, fek ma firaq şonî, ma sîlmîş kenî, ma heywan hewênenî. Teke êr ses wişte to se kerd ya? Êr ses wişte mi eşt meşk û mi nimaj kerd û mi gay kerd teber û mi axo ritî û mi çî dew golikon û meşke şa mi kere venge tantûr nose. Bes, her çî kerd. E wela, e wela. Alkê tamam, xatir to. Allah razî bo, Allah mirad şima bike. Bira merheba to rê. Merheba, çimon ser, şim xêr omê. Xêr mîyan, namê to bi xêr e? Namê mi Paşa. Paşa. He. Senîn Paşa? Paşa, Allah razî bi şima, senîn? Sağ ol. Ana xortî dew de tay, ma to de dert, ma to de qal bikerê. Eyvallah, sağ ol. Wellahî xort ma genellikle teber, înşaat işî de şuxulyenê. Ondan sonra ê ke zî normalde qasa aşmê ke di aşmên dayê xwu bayê xwu dir yardim kenî û şinê. Yanî wextê karê yenê hêt îne kenî? E. Wextê kar yenê hêt înon kenî, ondan sonra şinê teber înşaat mînşaat işî de şuxulyenê. Ti se çi kar kenî? Ez înşaat işî de ma şuxulyenê. Ti amey tiya hetî boy xo nê bikerî ya? Ma hîç bon ma înşaat de ma amey îşte mi têdir yardim kerd, ma bon xo viraşt û ez çend roj bal pê ma dan pero şinê. Hîç tatil bike boy xo vece? Mecbur ma se ker. Ti şima her gave şinîyen ya? Ma her gave şinîyenê. Wext ma îş rê bêrê îşte ma yên Diyarbekir de di roj vindê, ondan sonra ma yên qas hefteyêk ta aîleyê xo vînenî, ma yîne don pero şin teber înşaat îşî. Eke gava ti teber de tor senîn, gava ti bê dewe senîn yanî? Teber tabî memleket xo de, sürekli memleket xo de daha bambaşka, mîyon aîleyê xo de, mîyon qewm xo de bo, daha rind o. Îşte ma vecên teber misal di aşmê, hîrê aşmê teber ma vindên, mecburî ya îşte ma se ker. Ama gava yên dewe her çî? Tabî, tabî. Her çî qewle yo qehwen rehet e. Hadi key tamam paşa. Xatir to. Çiman ser, Allah razî bo. Xalo merheba to rê. Merheba, merheba. Çiman ser şima amey, şima seyîn, keyf şima? Sağ bî, baş, şima senîn î? Allah razî bo, Allah kemanî nêdo. Namê to bi xêr e? Xeyr omay to bi, namê mi Zahat. Zahat. Namê boy to çi bi? Yanî ewil vatêne? Namê boy min Mihemed. Zahat Mihemed vatêne, ne? He. Zahat Mihemed. He. Keke Zahat, ma rê jî qalê dewe bike, yanî tiya dewe ke kana, qalê verco ma rê bike. Qalê verco, yanî çiku ma dî mesela de eyro, de zamanî verî, yanî bezlemiş verbîn nêbenî. Yanî bi zamanî verco soz soz bi, bext bext bi. Ek bivatêne soz, îla o sozê xo ca ardêne. Eyro sozê xo yew ca nêano, sozê xo rê sahîb nêvecîyeno, miletê eyro, gencê eyro. Feqet yanî dewe tabî hîç zor a, zehmet a. Yanî ma zehmet zaf dêne verco. Eke ey rehetî vecîya, verco zorlix bi, zaf bi. Yanî ma xebetîyanê, ma paştey ardêne, to ra vaj ma velg birnayne, ma heywan kerdêne, ma dewar şîne bizne kerdê, bizne, ey bizne çin o, heywan gayno rehet o. Yanî bollixî baximinden eyro zamanî verco ra daha rind o. Yanî verco feqîrî bî. Verco zaf feqîr bî yanî. Tiya her ca en tewr. Feqet eyro bollixî ya, Allah'a çok şükür. Yanî her ca yew feqîrendekî çinîk o. Eka ti çi kar kenî? Ti eşkenî kar emel to ra yeno, nîno? Wella ez eka nişkena. Nêweşî mi esta. Zaten nefes darlığı mi de biraz akciğerim mi şiyo. Dêwe çok xo de emeliyat bîya. Ondan sonra faydê ci boşuna yanî. Zaten kemik erimisi mi de ez emeliyat ke va yırtık est. Boşu boşuna tıxtor. Vanê, hanî vanê, nîm mala merdim îman rê ken, mesela nîm tıxtor merdim can rê ken. He. Îşte ma zehmet dî. Ey, wela ana çenem heywanî, ma hey heywanê roşmiş bin. Dewe veyşa, şima şî wextî verco senî bi, wext eka senîn o? Şimdi verco dewe, yanî eyro zaf rehetîya zey o wextê. Wext 2000 ra ver, nê, 2000, 2000 ra verco mesela zaf sixî zaf bî. Ama Quran dewe jo çinê bi, tiya jo bi bi? Nê, nê, zaten ma wuştê 94 de ma wuştî we dewe ra, dewe sot. 94 de ma wuştî we, ma reznay we tera, dewe çik nêmend. Ma şî 8 serr ma Diyarbekir de mend. 8 serr. De bad 8 serran, 2004 de. 2004 de dê bî serbest ma amey. Uca ra pey ma hey dewe de wela. Tû tey Diyarbekir de wa. O 10 serran de ti Diyarbekir de bî, yanî kurm dew amêne to? Îmkan, de melmeket şîrîn o. Melmeket şîrîn o. Namey tu bit wexêr? Şahin. Şahin. Yanî îlla merdim ço goşey dinya de îlla hera melmeket şîrîn a. Kunî yê vîr. Merdim ku nêmuso zerê şehran, zerê betona, ci rê hîç guc yanî, semedayê to ra vana yanî. Tabî, tabî, tabî. Guc yanî eka, en gencî eka eyr mesela koyan de nêvindenî. Musayê şehran koyan de nêvindenî. Feqet ma şeher, koy rind zey şeherî. Şima rê şeher nêbeno. Ma rê şeher nêbeno. Ma şeher de henî yew însanêk tu dî mesela şu o 50-60 serre ra cor henî şeher de yaşama zir zor. Mi bir defa ez Diyarbekir wena awa şina, roj Diyarbekir de manena, aw ra ez dar pirîyen. Pê aciz ben. Yanî a heway koyan rind o, to ra vaj awê koyan rind o, ondan sonra Zaten köy pêro çî koya îlac o. Eka şima fekî mekî tîya ramenî, o semedê ku pek şima îdare bikerî. Ma çî ana qey wer mer ma ramen ma. Eka endek ma nişken. Ma ez bi xo ez nişken. Tutî nîn tîya. Tutê yew xebate de. De şima rê mende. De ma rê mende. Wele çend heywan ma pê uğraşmış ben. O xo rê hîç zebze mebze ma nan ro qey wer xo rê. Eke dar solê tîya, dar sol tu verco terake kene mağ, kene bin kene. Ma ke darê mi heme mağ, ban mi mağ. Tu tekê newe virazen, yanî hemen beton virazen. Beton virazen. Mağ baş a, beton baş a, beton. Yanî rimê lezetê darî, zimistan zehf rind, dar germin o. Na beton serdin o. Şima în tera kere, şima bi xo kere mağ, nê? Wext ma dar, mi dar birna, wela dar mi girot, peretî mi girot, mi kerd. Soylan şima semedê nan ro, semed mağa nan ro. Ban ma nan ro, verco rotine pere, eka pere nêken, verco pere kerdin. Gerçi daha bir rahat. Daha demiran bez, tamam, mesela mera. Bira merheba. Merheba, çiman sar. Şima xeyr amê, çiman sar. Xeyr mîyan, senîn î? Sağ ol bey, gelek spas. Şima senîn? Şima baş î? Namê to bi xeyr? Namê mi Tarık o. Tarık. Evet. Ti se kên tîya Tarık? Wela ez dewe de, ez genellikle înşaatan de şuxulîyena, ez eka îte dewe de. Dewe ba hiç yaşlî, ez cayê îne de manena. Wextê karî tamê hêzî îne bikerî? Karî, wextê bostan rûnayîşî, wextê ewdayîşî, awa. Şima çi nan ro tîya? Wela ma zebze nan ro, qey wêrî. Genimiz qey ihtiyacî qişlix ya, zimistanî. Şima şitil, şima xo rê nan ro ya? Ma şitil xo kenê erd, toxum xo ma kenê erd, ben fidan. Şima toxum kê erzên, kê ben şitil? Edar de erzên, ha Nîsan, Nîsan ra pey yanî rûnayîş yanî. Yanî di aşman de ben şitil, nê? Ben şitil, he. Gorê, yanî hewce bu, çiqa hewce ken şima gorê nan ro? Qas wer xo rê ma çî rotişê nê, ma nê nan ro yanî. Çî ki rotiş. Zaman ki ticaret amaçlı nîyen ro, eke hên yew nêken. Yanî jo hên xort iz nêmendê, îxtiyar hên nîşkenê. Ya îxtiyar, emeklî, ondan sonra ê ku yaşlî hên şehir hayatî ra aciz ê. Yanî tabî yanî ortam hawayê te weş, dew weş, hawayê dew rind o. Şehir hayatî îne rê hên dayanıklı nîyo, giran yanî. Ti çi kar kenî? Wela ez înşaatan de şuxulîyena, ez dewe de, eyta de re re mêsan, engemîn ma vac. Mês, şima mêsan ma pawenî. Aw, başka genim menim ma ramenî. Mês senîn o, yanî pere keno? Mês ey ma organîk mêsî. Ma serra hewk engemîn cine vecen roşenî. Şima şeker meker nêdan ci, nê? Nê, ma nêdan. Aw ma senî nêdan ci? Nê, çi xo rê bor çi verd, ê, bu çi vile, çi vile bib, çi vile bib, ê, pê îdareyê xo vile bên wê. Organîk yanî, ma serra hewk engemîn tera vecen de ihtiyacî ma qas xo rê wêr dan we. Ew pîm zêde biman rotiş ma roşenî. Vecîyan yanî zêde? Gav este, ray este, mês bên wişkî, bê vêşanî ver. Ek nêbî wişk se, engemîn bol ma roşenî. Gava varan zehf bu, dinya weş bu. Îne. Varan zehf te hiç zarar îner yano. Çünkü vile, mêsî wext teber nêk nêşuxulîyan endeke. Wext teber varayîş tay bu az nêbena. Varayîş tay bu, viler xirab o, zehf bu, mêser xirab o. Yanî ceke de îlla zarar ki virazîyeno. Mesela varan zehf bu, genimî rind o. Ondan sonra ma vaj dar berî rind o. Ama mêser xirab o, yanî varan zehf. Mês eka şima senî kenî wê şima? Mês ma wesar erzên teber, zimistan fek cinî gên, barê eyni ma werîne engemî tede verden qilingan de, kuarîyan de. Şima kuarîyan de fekîne hemine gênî? Fekîne ma nêgên. Peynî cinî ma gên, fekîne yew havalandırma cinî esta. Evet. Xas mêsî tera bir şir teber bir zere. Zaten mêsî azî ewkî kece esto, mantiqî kece esto. Zimistan bib serd ya da varayîş de nêşine teber. Yanî zana ya. Zana, zana. Bilgî ya ez esta gorê ya ra. Zana ya ez esta. Ondan sonra wesar ma erzên teber, fek jî nêkenî a vile, toplamış kenî en gulan de bars danê. Yanî nan darê ke wexto ku leyr biker bars dan, dan darê ke ma pey sepet mepet ki gên anê. Yanî ben qilingan. Xêrcî kuarî darê zî gêna? Mesela bars zerrê xo de leyr kena. Evet. O leyr kerd da teber se, a hên dadike ser şina. Dana teber, ma ay hêne ayrı gên, an ken xilingik ayrı yanî. Ha, şima ken, A dadik ser hêne. Ken ciya, ma ken ciya. Kilo bi çiya ka tiya organîk? Walla organîk engemîn 80 rê 100 arası diye cê nêdano. Nêdano. Çend aşman de engemîn ben? Heyanî aşmê tebaxê. Tebax de ma terefan dirike resase. Engemîn zî resan. Ama o çan hiç germ o, hiç awin yeno. Ma van het payîz wext ben serd, o hiç ben qatî yan ben wişk. Aye ra en verimli dönem ci 10. ay falan. Ego tu tekî engemîn ti benî teber de gava ti vindarnenî, hiç ti vana hiç ben şeker, ben sopay o. Zaten o şeker o tede diye ben şeker. Yanî katkı dan ci, yanî o yanî rind nîyo diye. Asla o rind, yanî rindî engemîn, yanî organîk esil ci ku mêse ne ti gıda takviyesi ti gere nêkerî. Barê ay engemîn ti zerreyê a de verdena. Çi bor, çi felitiyase xo ra felitiya, nêfelitiyase, ti wexto ku gıda takviyesi biker, o şeker mutlaka kunê mîyanê engemîn bînî zî yanî. Yanî mêse vile de çi dîse o wene. Şima xêrcê şima çi nêdan ci? Ma nêşken. Ma nêdan ci. Ama bi ci engemîn û rind o, yanî esalet ci nêmane. Engemîn rind gava ti, yanî teber de rûnî nêxerepîyan rezeze. Nê, nê, şeker meker nê. Tu berz buzlix nêxerepîyan, tu berz dolab nêxerepîyan. Ana hiç ki se ben wişk, wişkî derken yanî sadece hiç rengî mi reng nê, kesinlikle reng nêxerepîyan. Çend aşman de, çend serran de yanî emrê esto gava engemîn vêjo teber? Yanî engemîn ti wext organîk bo, yanî şeker tede çinî bo, serre 12 aşm zerre buzlix de aynî reng xo degiş nêkeno. Degiş nêbeno. Nê, asla. Saflığı ci, yanî katılığı ci, yanî ma vaj saf sexte ya da. Evet, değilsin, ciya kênî. Bikerse, ti kurşun qalemi ki gênî. Evet. Kurşun qalem ti gênî serê uç dan zerrê engemînî ro. Engemîn heqîqî de nêbeno hî. A kurşun qalem olduğu gibi nusnena. Kurşun qalem ne? Kurşun qalem. Ya da herhangi bir pilot kalem de olabilir. Çünkü engemîn de ew çinî ka içine nêşin zerrê ci. Nêker, qalem nêbena awine. Nêbena awine kesinlikle. Ay dîne zî püf noktası ci ez to rê vacî. Ya kibrit çöpü ki bigire, hêne ey engemînî ro de. Ew vecî kibrîte ro de. Eger kotî tase sağlam o. Nê kotî tase megire, o megire. Dûr şore. O yanî. Kê tamam bira. To rê qewet bo, bereket bo. Çiman ser se ma hênî wazen şim bêr, her zaman bêr. Sağ ol, çiman ser, sağ ol. Cay ma şima rê hazir ke. Sağ ol. Keko, merheba to rê. Merheba, çiman ser, şima xeyr amê, çiman ser amê. Şima weş bî, xeyr mîyan de. Namê to bi xeyr e? Namê mi xeyr, Allahê to, namê mi Qedrî, Hecî Qedrî. Hecî Qedrî. Belê. Hecî, qalê xo bike Hecî Qedrî. Ti tiya se kenî, wexto senî derbaz beno? Wellahî ma hê ti se kenî, ma göç kerdo, ma hê Diyarbekir de, ma muhacir î, ma hê yê zanan kuçan de, ma işsiz, güçsüz î, ma wan şima ke amnan, çend aşm amnan yenê ta xo zebze mebze anê. Çol çocuk xo anê, ta kîk ma uca zebze peretînê gêr, ma yenê ta heta payîz mekteb başla bîn, ma hêne şênê. Şima amnan tene têmanê, hîrê aşm filan têmanê. Belê, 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 belê. Ma amnan tene manenê, payîz çend kîye ê te manenê. Yanî ê kîye ke ê te manenê, qulikî ki biwanîne, ez xo çatma, derme, o kerdo, o kên, hê te, ê bînî, hê dewe de yanî. Gava şima tiya ra goşber bî, muhacir bî şî. Senî şima zehmetî kaş kerd tiya ra? Înan hiç qalî şewatî ma rê bike, hiç qalî zehmetî xo bikerî. Înan bike Allahî ra însan zaf perîşan bî. Yanî kewt kuçan, geste ver merdî. Yanî însan zaf perîşan bî. Yanî wexto ke te göç kerd şî, hîrê çar kîye yew ban de bî. Yanî xebate çinî ka. Xebate çinî ka, çîkî çinî bî. Yanî zaf mağdurî ante. Înan bike hema zî ancen yanî. He. Ama bê dewe nêbeno, çi zanê ku bê dewe nêbeno, kesinlikle bê dewe nêbeno. En roc va köye dönüş projesi adı altında yew çîke veca. Ma şî ma xo nuşt, ma ewkê da walîlix, walî da il özel idare müdürlüğü. pêro hêna boş ame. Yanî uk bî, va. Ez pûç vecîya. He, pûç vecîya, belê. He. Ti tîya manenî, eka mêvantî ame tîya? Wela ez mêvantî ame tîya, ez mekteb tatîl bî, ez tutan xo ame ete manî, mecbur. Ez îş hên nişken bikerî, îş çinî ku yanî. Ma yên xo rê ete zebze mebze non ro, ma hetanî ku çî bo, heta mekteb başlı bî, hêna ma şinî. Ver şewatî ti tîya bi, dewe de bî? Belê, ver şewatî. A wext tu çi kar kerdine, wext şima sên derbaz bîne tîya? Wextan heywan ma xo rê kerdine, koy moy, dewe mewe, ma şîne heywan xo berne, yanî çend heb bizî, mangay ma kerdine, îşte ma şîne teber ra xebatî kerdine, ma îdare xo kerd. Yanî dewe ma kêrî nêde, ma çîk nêkerd, xebatê xo kerd. Wexto bon veşne, hukmat veşne, ma şî û artık kuçan Diyarbekir de, yanî her kes û, yanî rezalet, rezîlî ma, zaf rezîlî ante, înan kî. Belê. Yanî durum weş bû, şima wazên bêr dewe? Elbette, tabî, tabî, tabî. Wela durum weş bû, ez nişkena, ez, yanî ma nişken hên bon zî viraz. Bon ma hukmat sotî, çî kes nêverda û ma ega kar, ez beş kes bon virazenî, yanî tîya, yanî dewe xo, xo heywan gêno, xo o kena. Ti eka çi kar kenî? Wela ez eka tu îş kenê ke, va tal, yanî îşte gündelik îş, yanî şina hemalî kena, xo rê şîr geyren îş kena, yanî o başka çî kenê. Ti karê dewe ra zî dûr mendî? Karê dewe ra dûr menda, nişkena ez eka bêr dewe zî, ez nişkena bêr, yanî heq reyê mi, yanî zor, ma ez xo erzen ete, yanî ez, eke ez ok bibse ez yanî ete bon virazena, yanî dewlet eger se çîke bik, ma ete bon virazen, ma yanî ete heywan kenwe, ma mêsan kenwe, yanî îdareyê ma az çok beno. Yanî eno îdareyê dewe herhalde zafîne zî mês zî kenwe. Mês, belê. Mês kenwe, heywan kenwe, îşte zebze, mebze û yanî ekin mekin ekin o. Mês şima zî estê ya? Belê, mês ê birayê min îne estê. Ya verco ku verê şewat zafî bî, ma zafî. Engemîn ma yanî. Wext şewatî tîya zaf heme karê engemîn kerdine, karê mêsan. He, înan bike, yanî o engemîn ma o wextan eke kîloyê belkî 200 milyon. Yanî çîke nêmend. Ya tabî dewe veyşa şima zanî. Yanî çîke nêmend. Çu çîke nêmend. Diyarbekir de tutî sên zehmetî vînenî? Yanî hîç dewe ra gawa yên dewe şinî, wazên hîna bizivir dewe, yanî tutî şenik şima? Wellahî ma wazenî ku dewe de bî. Yanî wazên dewe. Wext yên dewe, va vanî, van ma nêşin Diyarbekir. Yanî qaylik dewe de bî. Dewe ci şinê. Belê, tabî, tabî. Dewe, yanî cînî ma bigir, tutan ma bigir, pêro qaylik dewe de bî. Temaşê ma ercayê, êrz ma amê peynî bernameyê Tanî Adirî. Heta bername bîn de biman weşî de, xatir bê şima.